Jadi ke sana menanjak, ke sini lebih menanjak bosku. Jadi saluran air ini mau dikemanakan belum diketahui ya. Oke bosku, masih dengan seputar Batu Jomba sekitar ya, dan di sini air nampaknya ke jalan semua ini bosku. Dikarenakan itu sudah lebih tinggi ya bagian bagian kiri jalan ini. Jadi ini baru saja hujan deras sehingga air meluap ya ke jalan. Jadi entah bagaimana mereka sepertinya sangat sulit membuat saluran air ya, hanya bersih. Oke bosku, di sini ada lokasi ya, ada perbaikan kembali jalannya. Kita akan pantau seputar ini. Ini yang beberapa hari kemarin saya videokan ya, dan saya komentari, dan ini baru diperbaiki ini nampaknya bosku. Oke, kita lihat. Oh, saluran air ya. Saluran air ini sudah lebih tinggi dari jalan ya. Bukan hanya sejajar ya, sudah lebih tinggi malah. Oke, kita ke sana. Ini langsung muat ya. Oh, di dam di sana juga bosku. Oh, habis semua bosku. Oke, ini salurannya yang sudah berhasil dibuatkan bosku dari tadi pagi ya. Karena sih di hari yang sama, di hari Kamis ini ya, di 1 Ramadan ya. Dan ini sudah berapa lama ini dibiarkan seperti ini, baru dikerjakan hari ini ya. Nah, kita itu tinggal sedikit lagi di sana. Ini harus selesai ya. Kalau tidak, ini masih jadi genangan di sini. Belum tersalurkan airnya. Oke.
jalan ya. Up. Up. Terus licin bosku. Bawa anak pula rupanya dia. Oh bukan, pikir yang terjatuh tadi. Aduh. Sudah mencari lautan lumpur. Merah ribut.
Oke bosku, udah hampir selesai ya. Jadi ini masih dalam keraguan sebenarnya ini. Ini lokasinya cembung ini. Jadi ke sana menanjak, ke sini lebih menanjak bosku. Jadi saluran air ini mau dikemanakan belum diketahui ya. Selama gorong-gorong di bawah jalan ini tidak diperbaiki. Ini menanjak ke sana itu. Airnya menuju ke sini, sedangkan sana adalah tanjakan ya. Oke, tapi itulah adanya, kita hanya memantau ya. Oke, jalan dibuka, bosku. Ini sudah banyak ditimbunkan ke sini ya. Ini juga nanti akan dibuatkan TPT nampaknya ini. Lokasi ini hamblas setengah jalan ya, separuh. Oh, kabel. Oh, oh, kabel terus. Banyak kabel bosku.